Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى شيخنا ونوى سلفنا الصالحون إلى حضرة النبي وآل النبي، خصوصا إلى روح مصنف هذا الكتاب، ثم إلى روح شيخنا العارف بالله أبي محمد أمين بدلي Sekumpul Ansar Ibrahim، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا أجمعين ووالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات، أن الله يتغشانا وإياهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى أولادنا وذرياتنا والمسلمين بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة. وعلى ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Babulik ai kita sedikit nah. Nah, ini halaman 31 nih. Dan muwafaqah segala ulama bahwa memadailah pada mengenal kita akan keadaan Allah itu dengan dalil ijmali, yaitu seperti kita pikirkan dan kita lihat akan kejadian tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi dan barang yang di dalamnya, yakni keduanya, seperti bulan, matahari, bintang, dan tumbuh-tumbuhan, dan kayu-kayuan, dan berganti-ganti malam dan siang, dan lainnya. Sekalian itu melazimi dan mengekali akan segala arad yang baharu, seperti gerak dan diam, maka tiap-tiap yang berkekalan dengan yang baharu itu baharu jua. Ya kah? Dan tiap-tiap yang baharu itu tiada boleh menjadi sendirinya, melainkan sabit pada akal kita ada jua yang menjadikan, yaitu Tuhan kita yang wajib adanya, yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, dan maha suci daripada bersifat dengan kecelaan dan kekurangan. Maka adalah baharu alam ini dalil ijmali yang menunjukkan akan keadaan Allah bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Maka arti ijmal itu yaitu perhimpunan segala dalil sifat yang wajib. Nah, adapun makrifat kita kepada segala pesuruh Allah. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mari kita sama-sama mengucap alhamdulillah. Karena dengan berkat taufik hidayah serta rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapatlah kita sama-sama menunaikan kewajiban kita, salat maghrib berjamaah, sekaligus jua kita sama-sama menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita, dan seluruh keluarga kita. Mudah-mudahan kita seberataan dimatiakan Allah dalam keadaan husnul khatimah, dimasukkannya kita ke dalam surganya bighairi hisab beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, ulama sepakat bahwa kita disuruh mengenal Allah, artinya mengenal sifat-sifat Allah. Lah, nah itu baik secara ijmali maupun secara terperinci. Itu sebagai apa, wajib, apa ngarannya, hukumnya fardu ain setiap orang yang berakal dan balig. Nah, lalu di samping kita mengenal sifat-sifat Allah secara ijmali atau dan tafsili itu, kita disuruh jua mengenal Allah itu, artinya sifat-sifat Allah itu dengan dalilnya. Dalil itu jadi kita bukti lah, bukti kenyataan bahwa memang Allah Ta'ala itu ada. Nah, lalu jar sidin di sini cukup aja secara ijmal. Ijmal itu jadi kita beborong, berjumlah aja bahwa adanya Allah itu lah sebagai bukti, sebagai kenyataan adanya sidin toh cukup aja sudah adanya langit dan apa-apa nang di atas lah langit, seperti matahari, bulan, ya lah, bintang, apalagi tak? Hah? Awan, nang di atas toh, nang di atas langit toh, iya kah? Nah, ayo siapa kawa maulah nintu? Ya lah, bintang itu jar kalau menurut nang orang ahli fisika kah apa tuh, ya kah? Itu berapa juta tuh bintang itu nah. Cuma saking jauhnya lalu kelihatan jauh. Padahal ada bintang tuh nang jauh lebih besar dari bumi. Man, padahal bumi aja kita belum habis lagi menjalani, ya Allah. Hah? Inggih, ulun Kelayan aja belum tuntung lagi menjalani. Kada suah jua pang menjalani lah, cuma putar-putar kada suah lagi. Iya, inggih. Jadi semalam handak mencobai anu, julun ni ke mana tambus tu julun nang anu Pakauman tu terus jalan tu lah basirih terus ke mana, ke sana Mentuil ke mana tah? Mentuil lah. Julun ke mana ni tambusnya? Nah, mun pian hakun jar tambus ke Trikora situ. Mutar jalan tu nah, putar jalan tambus ke truk. Tapi jaku kaya apa? Tapi ulun kada jamin keamanan pian jar. Nah, kada jadi jaku. Ih, oh, sunyi. Kan, berputar ke sana tuh, tambus ke Trikora tuh. Wah, kemati luasnya bumi Tuhan. Itu hanya bumi ya lah. Padahal bumi ini, maaf lah, jaka ibarat lawan lautan. Ha? Bumi ini kayak gunung aja, lautan tuh noh, ganal banar luas. Tuh. Ha? Ini bah bumi nih kan rasa ganal sudah, tapi lawan lautan Tuhan kalah sudah. Apalagi lawan langit tuh. Ya Allah lah. Han. Coba mun handak sekali-sekali, Guru Yunus kan rancak kalau ke Jawa lah. Waktu nang di tengah laut tuh nah, ya Allah. Ha, di kapal tuh. Ya kah? Nah, betimbai. Kira-kira mun wani jua. Iya, kahaluan kapal aja ngupingkut pisit banar ya Allah. Han, coba kayak apa kita hendak menyombongkan diri kita ya? Kan laut makhluk, kita makhluk, ya lah. Nah, kita lawan makhluk, apa, kita lawan laut aja kada apa-apanya kita. Tapi kenapa sombongnya setengah mati? Disuruh sembahyang kada hakun, disuruh sujud kada hakun, puasa kada hakun, ya kah? Nah, padahal apa dah sorang nih dibanding lautnya Tuhan? Kejadian tsunami di mana tuh, di Aceh kah? Ha? Mun kada hilap tu 8 menit ja, banyak trak naik bunyi, apa, banyu ke atas sampai kapal-kapal naik ke atas gunung. Sampai wahini masih ada tu di Aceh tu. Imbahnya bulik, mah banyak banar mati. Hah? Banyu ja dikirim Tuhan. Apalagi kita nih di bawah laut bedahulu, ujar nang ahli anu nih, fisika tuh. Kita nih jarnya di bawah laut kita nih jarnya. Amunnya Tuhan menghendaki, cuma berkat salawat pang lah. Berkat salawat lalu modelnya Kalimantan Selatan ni alhamdulillah, han, diandak Tuhan jauh pada gunung berapi. Ya kalo? Kita ni nah jauh dari gunung baapi tu nah. Padahal Jawa, ya kalo, apa, Bali, apa lagi nang hanyar di mana? Ha? Ambon kah? Itu kita, ha? Cianjur lah. Ada lagi nang hanyar ni, ada lagi nang hanyar, hanyar. Kada pang mun hanyar masih dalam semingguan ni nah. Ha? Bogor kah? Nih, coba. Untung Kelayan kada suah gunung meletus. Amun parut meletus ada. Masya Allah. Ya. Hen leh, mun Tuhan telah. Cuma ngaran Allah Ta'ala kasih sayang pang, ya Allah, kasih sayang sidin. Jaka bahasa kita ditunggui sidin, hadangi sidin dulu. Masih haja, ya sampai kena akhir masanya, saikung-kung kadada lagi nang Allah kadada lagi kena. Nang Allah kadada lagi tu. Mun masih ada nang azan, masih ada nang sholat, itu masih ditunda Tuhan. Karena ada masanya nang kadada lagi nang lah, mendengar politik aja harus ngeri banar tuh ini. Ya kalo, dengar di anu tuh, di YouTube YouTube tuh kan, ya kalo, saling jegal menjegal aja. Hah, iya kan? Mun saling menjajali Guru Yunus bisa, mun saling menjajali. Kanyang dah, insya Allah. Nah, mudahan kita selamat lah. Ih, kada gampang-gampang akhir zaman hidup. Amun kurang-kurang iman, makanya kita disuruh menuntut ilmu, disuruh belajar terutama ilmu tauhid supaya hati kita ini selalu dekat dengan Allah. Maka dijanjikan Tuhan urang nang parak lawan Tuhan tu nyaman. Bujur kada? Bujur kada? Mbah, ulun padahakan ja semalam kan kisahnya, ya kalo, buktinya bubuhan kita ni nah, bila maingat Allah tu nah, hati tu lapang, tenang, ya kalo, dibanding kalau pian ke Mitra, ke Mitra ya, ke Duta Mall, kada ada harapan pian kawa guring, coba pian bejalan ke situ. Ha? Bujuran ha? Coba pian bajalan ke situ, kada harapan kawa guring. Kaya apa pian ni lah? Ih. Nah, tapi kalau duduk di sini, ya kada? Ha? Nah. Itu menunjukkan pian tu nyaman. Ya kalo, lapang, tenang. Bujuran jua, amun pian galau pikiran kada mau guring. Ya, coba bawa ka Duta Mall, bajalan Duta Mall tu ada harapan guring pian. Kalau di sini mbah duduk, insya Allah dah. Pina unggut-unggut ja. Dikira paham. Allah. Kasih sayang Tuhan lah. Itu rahmat Tuhan jua nang maulah guring tu kan, ya lah. Cuma jangan berniat lah. Jangan berniat. Kenapa ya sungsung banar jar nang bini, ya Allah, kelanggar. Nyaman guring ja nah, tu berniat ngarannya. Nah. Ada nang lucu pengajian di TV tu, guru siapa kada sambat gin. Nang guring disorotnya behimat mu. Jadi nu tu, jadi kira-kira nang melihat di rumah tu lah, jangan nang bini nang anak tatawa banar tu. Tu lah itu jar abah maunjun. Cukup aja tu sidin, nang di atas langit tu kaya matahari, apalagi bulan, bintang, masya Allah lah. Nah, semua bulan, bintang itu cahayanya dapat dari matahari. Menurut anu nih, menurut ahli fisika tadi lah. Jadi cahaya bintang, cahaya bulan itu dari cahaya matahari. Ya kah? Paham lah pian lah. Ini kaya ini nah, ini kan benda, ini benda kadada apa-apanya, dapat sinaran matahari, tarang kada? Ini kaya cahaya kaya ini nah. Ya kalo tarang, ya banar banyu ini nang bacahaya, padahal kada, ini dapat cahaya dari lampu kan kaytu. Sama bulan, bintang itu jadi bacahaya karena dapat cahaya matahari. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت مصباح. Apa semuanya? Pisud. Nah, gitu, Mas. Nah, iya pang. Nah. أنت شمس، أنت بدر. Ya Rasulullah, pian tu bagaikan matahari. Iya kah? Pian bagaikan bulan. Jadi Nabi diumpamakan sebagai kayak matahari. Kenapa? Karena matahari itu secara zahir itu mampu menerangi alam. Ya kalo, mampu menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Ya kah? Pian ja nang pina panggaringan rancaki bejamur antara dua mun kada latat. Tapi nang jelas urang kena matahari itu, coba urang di kampung lah, Guru Yunus lah. Iyalah, bila keluar pada rumah nang jam 7, jam 8 kepumaan lah, ya kalo. Awak sidin coba lihat. Kekar-kekar, kuat-kuat, ada di Banjar ni jam 7, jam 8 mangaruh. Ya. Nah iya, 50 sudah pina bungkukan. Dan selamat kita lah. Nah, di bumi pulang Tuhan meulahkan dalil nah bahwa sidin ada. Yo, napa? Tumbuh-tumbuhan, kayu-kayuan, ya kalo? Iyalah, tumbuh-tumbuhan berapa juta macamnya. Bujuran. Yuk, tumbuh-tumbuhan tuh berapa juta macamnya? Banyak banar. Allahu Akbar lah. Purun-purun berapa macam purun? Ih, purun tikus. Itu mun kada tahu kada kawa madahi lah. Antik jua. Nah. Ih, sudah aja nang kaya kangkung, genjer. Apalagi, Bu? Telepok. Apalagi? Hah? Yo sambati. Ih, macam-macam di pumaan tuh. Nah. Masya Allah, luar biasa. Tuhan maulahakan. Maka, Guru saya, coba ya lah pian bisi tanah saini nah. Banyunya kan banyu di situ jua, nang dari hujan nih, ya kalo, tanahnya nang itu jua. Tanami ja macam-macam tanaman tuh lain-lain rasanya. Limau lain rasanya lawan mangga. Mangga lain rasanya lawan apal. Apal lain rasanya lawan niur. Ya kah? Ha? Pon? Nah, pisang lain rasanya lawan sahu. Ya kalo? Han. Sama tanahnya, Tuhan maulahakan tuh. Han, maka akar tuh pulang ada nang akar tunggang, ada akar napa? Pon? Serabut. Iih, nang mana akar serabut, sakali ja babuah, mati. Bujur lah. Pisang tuh akar serabut. Han, pian nih kaya apa rasanya? Pisang tuh akar serabut, sakali ja babuah matinya. Setengah mati pian maulakan kada mau lagi nya. Sama banih akar serabut jua, cabut ja. Nah, ya kalo. Tapi takana rambutan, batunggang-tunggangnya. Lah, batunggang-tunggang lah. Kaya masuk-masuk kaya itu nah, ya lah. Maka babuah kada sakali ja nya. Tiap tahun babuah. Tuhan maulahakan lah, insya Allah. Maksudnya nang serabut tuh nah, nang serabut tuh artinya kada bacabang, pohonnya tuh kada mau bacabang, nang serabut tuh pinang kah. Serabut tuh, tapi kada bacabang pohonnya tuh nah. Lah. Akar kita pun Guru Yunus serabut ya, akar tunggang dah. Akar kita tuh akar serabut ya, akar tunggang dah. Insya Allah Tuhan maulahakan lah. Agar adanya pulang baganti siang malam. Nah, alhamdulillah ada siang ada malam. Jakanya siang tarus, cepat kita dimatian. Mbah, handak bagawi ja. Ya kalo, siang tarus. Ih, kada usah sebulan, seminggu ja. Siang tarus. Camuh am deh. Ya kalo, bujuran nah. Ih, atau malam tarus. Makanya pian anu apa bubuhan kutub tuh nah, kutub utara tuh adanya aja 3 jam ja siang nih, sisanya malam. Kasusahan banar kami janya. Ya Allah, ada nang kadang-kadang lah Guru Yunus ai 3 jam ja malam, sisanya siang, amun takana bulan puasa jarnya. Iyo, 3 jam ja malam. Hanya kada beberapa anu tuntung tarawih macam-macam ya kalau sudah puasa pulang. Han, nang paling hebat ja di Indonesia ini paling hebat stabil banar. Karena kita ini kelaluan anu apa katulistiwa kah? Han, kenapa jadi ingatan ilmu kaya itu lah. Ya Allah. Jadi nang paling panas daerah kita nih mun handak pian cobai, pian datang ke anu sana. Apa nak Pontianak. Tuh garis katulistiwa di situ panas banar. Nah, tapi dibanding Mekah kalah jua pang. Mekah lah gerimis lah, mun musim panas bujur, bah. Ih, atau musim dingin bahinak ja bakukus nah. Cuma Tuhan luar biasa lawan kita ni nah lah, han. Kita ni di Banjar terutama berkat solawat, berkat Rasulullah ya Allah, aman, aman. Nggih. Cuma jangan sampai nikmat Tuhan ni nah hilang, hancur. Dan sekalian apa, sekalian itu melazimi dan mengekali akan segala aurat yang baharu seperti gerak dan diam. Nah, Guru Yunus, kita handak mengetahui kita ni baharu, arti baharu itu diulah, diciptakan. Guru, ini badiam kalo, Guru, ini diam. Ya kalo, Guru, lalu bagarak, itu badiam pulang. Lah, ini badiam, lalu bagarak. Itu badiam pulang. Nah, diam nang kedua ini, Guru, ialah diam pertama. Nah. Ini badiam, lalu bagarak, itu badiam pulang. Diam nang kedua ni nah, tadi badiam lah. Ialah diam nang pertama lah. Ha? Pon? Ini diam, ini diam nah, lalu bagarak. Itu badiam pulang. Ialah diam nang kedua ni, iya diam pertama. Hah? Pon? Iya lain. Abujuran. Hah? Badiam gitu. Iya, iya, iyalah, nitu, nitu jua lah. Hah? Nitu, nitu jua lah. Nitu, nitu jua. Mun tangannya bujur nitu, nitu jua. Tapi garaknya nitu nah. Garak ini kan diam. Nah, kalau tangan ni diam, lalu bagarak, itu badiam pulang. Nah, diam nang kedua ni tadi nah, ialah diam pertama lah. Hah? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Hah? Bujuran. Nah, lain pulang lah. Jadi kan diam pertama, lalu bagarak. Diam pulang nang kedua nih. Nah, ialah diam nang kedua nih, iya diam pertama tadi. Lah, lain. Nah, kembat. Hah? Nah, ya lah. Ya lah, itu bagarak pulang. Iyalah garak nang kedua nih, ya garak nang tadi, nang antara dua diam tadi. Lain pulang lah. Hah? Nah, paham? Jadi setiap gerak itu mustahil bergerak sendiri. Setiap diam mustahil berdiam sendiri, pasti ada nang manggarak, pasti ada nang mendiamkan. Ya kan? Jadi nang manggarakakan nang pertama Allah. Baik, apa nang badiam nih? Allah nang mendiamakan. Baik itu bagarak, Tuhan jua manggarakakan. Badiam pulang. Ya kalo? Nah, diam nang kedua nih Tuhan pulang mendiamakan. Jadi maaflah, Allah itu kada pernah diam, kada pernah istirahat. Selalu berbuat, selalu berbuat. Ada kita selalu diperbuat, baik didiamakan maupun digerakakan. Pertanyaannya, andih kita mana? Hah? Ini bab tauhid lah. Ayo, andih kita mana yo? Hah? Nah, sadar kada kita? Pian mun handak tahu diri kita ni kadada punya gerak, kadada punya diam, kada usah mati, datangi ke rumah sakit pian saat ini jua nah. Ada urang nang kada kawa manggarak tangan, padahal tadi nah gagah banar, kada kawa. Dasar Tuhan kada mengizinkan bagarak. Untung di Untung Tuhan maizinakan badiam. Nya ada pulang tangan urang nang bagarak haja tarus, kada mau diam. Nah, kecuali diikat, baikat. Hanyar mau diam, dipaksa kaitu nah. Tapi bila lapas, jadi cinik ada kaitu. Ha? Nah, Parkinson. Yuk. Iya kan ya, coba-coba. Inya handak kada diam, tapi kada kawa. Coba, han dasar Tuhan. Jadi makanya tadi gerak diam itu minallah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ini nih puncak tauhid sebenarnya, tauhidul af'al. Artinya nang memperbuat tuh hakikatnya apapun itu satu, yaitu Allah. Jadi diri kita siapa nang maulah? Allah. Gerak dan diam kita pang? Pertanyaannya pulang. Jadi gerak dan diam Allah maulah. Pertanyaannya, adakah kita punya kebaikan? Hah? Amun kita memandang segi tauhid tuh nah, adakah kita punya kebaikan? Nah, lah, jadi hakikatnya kebaikan-kebaikan yang ada kita tuh kebaikan dari Allah jua. Yalah, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apapun nikmat, kebaikan-kebaikan itu semua dari Allah. Ada ayat lain apa? Apa ngarannya? Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah, kasih sayang Allah, pertolongan Allah nampak banar, parak banar lawan urang nang berbuat baik. Jadi kebaikan itu kebaikan dari Allah. Nah, kita pang? Hah? Nah, jadi oleh karena itu, amun kita mengerti paham takbir nih, Allahu Akbar. Ya kah? Pantas kada mau ucap Allahu Akbar. Allah aja nang maha besar, kenapa? Nang lain nih cili-cili ai. Hah? Iyalah, kadada artinya lalu. Ma ai lamun kita nang kaitu tuh nah, mau merenungkan, memikirakan, ya Allah. Saban setiap saat ini, thank you ya Allah, thank you ya Allah. Ya kah, Bu? Bu, thank you ya Allah. Paham gak thank you tuh, Bu? Hah? Thank you. Ayo, coba bayangkan. Hah? Coba kita ini kada mau bersyukur, kada mau terima kasih. Iya nang didatangkan Tuhan tuh nah supaya kita ini ingat sadar. Danu sakit gigi, apa, sakit gigi, sakit kelapa. Apalagi, Bu? Kolesterol, asam urat, darah tinggi, apalagi jantung. Itu supaya kita kembali kepada Allah. Ya lah, supaya kita kembali kepada Allah. Itu gin kadang-kadang kada sadar aja. Nang sudah nang talipat-lipat awak tah. Ya kah? Masih aja lagi, aluh, aluh. Urang coba pang, "Astagfirullah, astagfirullah," kaya itu ya kalo. Nah, jar Tuhan ai, malaikatku tuh, hambaku, sadar sudah inya, kembali inya lawan aku. Iyo, nya kaya itu, Bu ai, kisahnya. Bu, Bu, guringan kah pian? Pon? Guring nyaman ulun kamera nah. Bila hamba itu, Bu ai, di apa ngarannya lah, diuji Tuhan dengan didatangkan penyakit lantaran apa, ada kesalahan dan dosanya. Nah, Allah kada handak bahwa hambanya nitu nah kena disiksa dalam kubur dan seterusnya. Lalu sidin karena sifat kasih sayang sidin dikirim penyakit. "Ai malaikatku," jar Tuhan, "datangkan penyakit lawan hambaku si anu Pulan bin Pulan." Didatangkannya, iya nang awak kada nyaman, Bu ai. Liur, liur, pahit. Ya kah? Awak kada nyaman, liur, pahit. Ya kah? Nah, imbah liur pahit, makan kada nyaman. Ya kah? Nah, bila makan kada nyaman, awak kada nyaman, liur pahit, ya kah? Napa? Awak bakurus. Bila awak bakurus lantaran kurang makan segala macam, malu muha pon, ya, muha pucat lah. Pucat lah. Pucat, iyalah, pucat. Nah, model kaya memutih muha. Apa pucat pang? Nah, jadi nang dikurangi Tuhan lah. Pertama napa? Rasa. Nah, kada nyaman lagi rasa pahit. Nih, pahit. Dulu ya Allah, jaring bilang kada mayu jaringnya. Nah, mun sudah pahit tuh ya Allah, jangan jaring. Gula aja pahit. Ya kada? Nah, ya Allah, dulu makan ya Allah gancang banar, kada besisa. Wahini apa? Manyagak garing nitu, tawari sate, endah, soto, endah, sop, endah, daging, endah, nitu pang bagamat, ujar. Nitu lain garingnya nitu guru aja. Iya kah? Nah, berapa ada dikurangi lah? Apa tadi? Nah, rasa, ya kalo, anu apa tadi? Anu apa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Anu, awak apa? Bakurus lah, muka pucat. Nah, ada lagi sebuting penyakit tu lah sudah. Itu dosa, dosa diambil. Kada, salah, salah. Allah besar kaya pakai saya lah. Anu, ya, rasa diambil. Begitu apa tadi? Anu, pucat, awak bakurus. Nang keempat dosa diambil. Nah, empat macam. Lalu, oh, lucut nih, garing lucut. Nah, bila Tuhan tuh nah, lah, sudah pas takarannya bahwa hamba nih mau beristighfar, mau mengingat Allah, mau berzikirnya, ya lah. Nah, jar Tuhan, eh malaikat, kembaliakan rasa tuh nah. Nah, ya pemaruk buai. Bu, pian tahu lah pemaruk lah. Biasa makan sedikit banar, wahini ya Allah, tambahi lagi manya aja. Oh, tambahi lagi. Ya, itu lalu nyaman pulang makan, ya kah? Nah, imbahnya makan nyaman, ya lah, muha pucat ampih, bujur lah. Nah, begitu apalagi yang ketiga tadi, awak baisi. Mun makan gancang, awak makin bakurus, itu mencurigakan. Nang terakhir, lah, ujar malaikat, "Ya Allah, ni dosa ni nah, ulun tuhuk banar memikul. Selama inya garing, kan pian suruh ulun memikul, lucut lalu memikul ni nah. Iih, ni apa Tuhan bulikakan kah? Bulikakan nih, bulikakan kah ini nah?" Ujar Tuhan, "Amun dibulikakan, berarti unda zalim. Unda sudah mendatangkan sakit itu, kasihan inya sudah." Nah, kada kawa makan, muhanya pucat, ya kalo, awaknya bakurus. Nah, jadi dosa tu jangan dibulikakan, jar Tuhan. Bah, kamana ya Allah, nah, ulun lucut banar memikul nih, jar Tuhan, buang ke laut. Nah, lalu dibuang ke laut, ternyata jadi buaya. Itu ini dalam kitab lah, kada di, kalau pang diululah kada, jadi buaya. Jadi nang mana makan buaya. Buaya tu timsah kalau ngarannya tuh bahasa Arabnya. Jadi pian jangan makan buaya, buai. Ih. Mana apa guru jar di situ nah ada buaya darat, nah itu lain pulang itu. Lain pulang itu, lain buayanya itu. Hen lah Tuhan toh. Cuma kita nih kadang-kadang ditagur Tuhan tuh nang kada paasian. Ya lah. Allah kadang tetap aja dibulikakan nih supaya aja Tuhan mudahan aja dan dibulikakan pulang nah. Ya lah. Tapi tetap aja macam-macam macam. Nah, bisa dibangati Tuhan toh. Maka dia kan kadang-kadang ditatak tangannya, ada yang batisnya bermasalah tuh ditatak. Nah, coba. Kita itu kan banyak aja nang kada sadar masih. Kenapa? Faktornya sebuting kejahilan. Kejahilan. Ya kada belajar tuh lalu hidayah Tuhan ini kada ada. Makanya lah pengajian itu diwajibakan, menuntut ilmu itu diwajibakan supaya kita baik, supaya kita jadi urang nang apa? Disayangi Tuhan, disayangi oleh malaikatnya, disayangi oleh rasul-rasulnya. Kaya itu, ya lah. Guru, oh, guru. Katuju nang baik kah? Katuju nang pina mas ulun tuh makanan tuh, makanan tuh katuju nang nyaman kalo. Kada handak kita nang makanan pina nang, ya kalo, itu tuh jenis makanan ja. Apalagi kita nang kena pacangan bahadap Tuhan nih, ya kah? Nah, ditakuni ini macam-macam, ya Allah. Makanya sekali lagi, kita diwajibkan menuntut ilmu supaya kita selamat, ahli surga berataan. Mudahan kita ahli surga berataan lah. Nah. Sampai kah? Bisa kah? Iyalah. Pon, pendengar dulu nah, lain kah? Lain lah. Nah, jadi sekali lagi lah, cukup aja sebagai dalil secara ijmali beborong adanya langit dan apa-apa nang di atas langit dan adanya bumi dan apa-apa nang ada di bumi, ya kah? Nah. Adapun makrifat kita kepada segala pesuruh Allah, makanya Rasulullah nih, maka i'tiqadkan di dalam hati kita dengan i'tiqad yang putus. Arti putus ini maksudnya yakin-yakin bahwasanya segala nabi yang dijadikan pesuruh Allah itu sebenarnya adalah mereka itu manusia laki-laki yang merdeka, bukan mereka itu malaikat dan bukan mereka itu jin dan bukan mereka itu hamba orang lah. Nah, jadi nang ngaran nabi dan rasul tu kada bebinian, kadada, kecuali wali. Nah, kalau wali banyak aja bebinian, ya kah? Nah, ya kah? Nah, kalau nabi dan rasul kadada, kadada bebinian, kadada. Nah, makanya bolehlah jar bebinian jadi khatib. Ha? Bolehlah bebinian jadi imam. Ha? Kada boleh. Kenapa? Ngalih ai judulnya. Iya kalo. Ada jar Guru Yunus, bujur jua kah ulun kada percaya kada, kada percaya kada jua. Ada jar wahini apa, wahini jar kacamata jar nang tambus pandang tu jar. Ha? Jadi bujur kah ada kah tu? Jar ulun, ulun ni percaya kada jua pang, kada percaya kada jua. Cuma bujur kah yo? Nang kacamata bila memasang jar kelihatan awak kita ni seikungan. Ha? Ha? Ya kaya itu pang. Ha? Wan. Kada kawa guring pang. Anu bisa terujuk. Tapi lah, mungkin lah, mungkin. Buktinya aja nah, coba pian. Mun pian tu lah bajalan di daerah Bali, kada usah ke luar negeri, kada usah. Ke daerah Bali tu nah, kan banyak nang pakaian kaya itu ya lah. Coba aja pian bajalan situ nah, setengah jam, amun nang tatambaian tu bujur kita, ya lah, amun sudah nang sejam, 2 jam, kadada lagi nafsu tu. Bujuran. Apalagi urang barat tu. Awaknya tu kaya apa lah? Kada kaya kita pang. Nah, tapi kalau melihat urang nang babayanya kelihatan, uma. Alah, babayanya kelihatan. Itu, ya lah. Amun nang itu kan, masya Allah, ulun tu dibawa pang pernah ke Bali situ nah. Nang kena guru jar sekali-sekali kita cuci mata, apa itu cuci mata, ayo ja. Ulun lawannya itu jalan, ayo ja. Dasar dibawanya bujur ke pantai situ. Ya Allah, Guru Yunus. Nah, babinian lakian dengan ini nih, jalan satu bah, satutup. Yang lainnya lagi dahulu jar, bangat lagi jar. Dasar ada sepersen betelanjangan tuh. Jadi, tapi kadada nafsu tu kadada. Bujuran nah, kadada nafsu. Kenapa? Nya muda. Jadi mungkin urang udah bekacamata kaya itu jua, kadada lagi nafsu pahabisannya. Kan? Cuma itulah kenapa yo kita disuruh menutup aurat, ya lah, karena kita bukan binatang, manusia diberi akal. Lawan pulang bila itu kada terbuka, lalu bila terbuka lo berangsang ja nya. Yalah, Guru Yunus. Ya kan? Ai, kena bahasa pulang. Wallahu a'lam. Adapun makrifat kita kepada segala rasul ya, tinggal kita diciri ilah. Allah. Sampai lah ulun. Hah? Sampai kada? Salah pendengar kah ulun nih? Balum ya? Balum kah? Itu pang, anu itu pang. Ayo nah, yang anu hadangi dulu, jangan langsung pang. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على من أرسلته رحمة للعالمين وبشرى للمؤمنين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا وأولادنا وذرياتنا والمسلمين فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، وأغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية بجاه سيدنا محمد خير البرية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ampun maaf berata.